Kami urang bahaso. Lah, lain tanyo dek urang Sikurak. Nyo dek bahaso no kan, lain. Ah, banyak lukuk. Itu dari apo di, dari ronda yo nampak tu barang. Itu muek dia nah, dak. Buat deh, tuan bo, minum kan. Celeng ni makan tu. Ayo, silakan, Cuk. Kau ni. Ini ane balik. Kau basisi yang dah. Ane balik jat. Iya. Iya. Wes, iyo. Kadang tembak, cek, den tembus kaduo je dari bangunan tadi, mah. Dia dah nampak kan di situ kan. Aduh, ikan apa ni? Apa sudah tanah? Terpuh danau lah. Tembak lah dia. Jadi dak laku memang ikan ni omak loh. Ni sirahnya. Mereka. Eh, kok Ansari kaget tadi ang ni sibuk ditembak den. Kok tu orang sentren lola di ma den. Orang tahu, ah. Ado ampek lai si, baru isi, masai. Ah. Baru masai. Namo ni tilan. Senter ni dari ati ni lah mulai, apo preman tu memang mangada ati ni. Nembak awak. Dak lah, apek-apek lah. Eh, apek siku. Siku tilan duo iko. Kok ang nembak lanjar? Iya. Ang nembak tadi. Iya. Nembak apek ang buat tadi. Astagfirullah. Wah, urang tu. Urang lapang gilo tang. Ya, nampak nah. Kami dek lah bosai dah, dah omak eh. Ni, bos pajar dia katiang jar. Masa je lah tembak. Ang iyo minum cari masai keroncong tadi pantai. Yang sini lah. Tinggal. Oh, enam. Tiok main dalam. Oh, enam. Oh, dek itu situ urang tinggal. Lamo dah teh. Apo tu lah tahu, ha? Bola dah buat. Dak, kami nyalam biaso buek panjang ati, no, waktu gunuang buah sawah tu. Kalau tabungkuak, tabungkuak lah, kasih kan. Ikan datuak lah duo. Kalau itu yo kancang, kalau preman lambek itu bukannya dah. Aduh, kan, sengki, sengki lah, mana, mana. Sebeng kau naik, ah. Yo. Naik, saya. Kalau ngui kodang iko dapek tembak dah, putiah ko, wah. Jalan bengkok. Langsuang, ah, langsuang, ah, onok geli deh. Ko, wah. Ah, jam gigi. Kalau odang nampak dalam aia tu, awak kan barapo kali odang pakai tamaso tu. Memang tokoh. Itu tu, Kak. Eh, tigo tu, Kak. Ah, betul. Boleh-boleh kampuang tu. Di kampuang dak bikin kontrak. Jago den jam 5, kena subuah lo. Kok ngono pun putar bek dibuat. Mano kok lening bek dia habis. Ish. Baru lah tu. Gua nepek yang kore. Namo lu kok boleh tu, tu. Aduh. Ah, senteran ayo, Jar. Iko aja pasti, Jar. Nanti main kaki mancing lamo dak tanah. Aku lagi. Cubo, Tim, cubo, dek. Oi, aneh lah, sontiang ado. Kau nak kecek orang tu. Wah, cubo ya. Saya buat pajar. Hati-hati yang ki belakang-belakang pajar ko. Tilan. Aneh, kabur gitu. Sudah ni mah sendok tadi. Indak. Mani kah? Ini urang bahas-bahas. Lah, lain rupanya dia urang Sikorak. Nyo dek bason lo kan, kan. Ini tu.